Assalamualaikum di awal kato salam kaganti suriah pinang barat rokok dan seguluang. Pangarang bumung baso-basi pembuka undiang gerang banyak rila jemaah pamanuai. Maka saya susunlah kasek nangko disusun lalu ditatiangkan tarunjuak kabakeh mamak sidang pandanga kasadonyo. Nan duduk saya daran tagak sapa matang dari juang lapeh kapangka indak ringgo jebabateh tampek kami menghantarkan kato. Adapun kato nan kedirapakan. Komah lama liek mamak pandangi. Balenong pita samusurang nan bak baliang siroda kinci ababega baulu jawe. Membawa pisah juturito berisi nasib parasayan buah tangis di hari tua. Judulnya Rato Maenggi. Bukanlah sarok-sarok saja mak sarok ku ado wasilaronyo sapu kan taruh kailaman. Bukan maratok-ratok saja isuak kok lai kagunonyo ambil katelong kapedoman. Limbak nandari pada itu. Taradok buah tangan kami nang terhimpun di tengah-tengah di lingkuang orang narape. Nyampang kok kurang lama mani. Racik bawang nonan tak alwih rono pucet dek kurang kunik tahamba kalambiak mata. Maafkan kami tentang itu. Maklum lama. Lado dipaci kurang darek karambia jauh di pasisia bawang mahari pamanek kami nan tidak ada dayo. Maka tantang salah silik sumbang jogawa. Nyo talenggok adat sopan santun tuah pengulu kota kirai martabat tuangku kota linteh. Lapehkan kami dari sawa mak sangkut semangkut dalam batin salah nan tidak disengaja. Pada Allah tobatlah kami. Maka kini tarimalah juadah kami pakirim dari Balerong masa anda tuak perpatiah. Ikolah Rato Maenggi. Selamat mendengar mak. Kalau dino dimanuangkan dia agak di kanang-kanang dicubo membilang surang. Maka duitku serupo jarasian. Lalu sakalo ari subuh tagamang kesinta tidua tahampe tangan kalantai. Di kaca-kaca kalang ulu diresek-resek tapi kain kama painyo mimpi cato. Sabab balah deba itu. Raso kapatang jadi umbuik sabantanan ko jadi daun. Kinilah nyato mangarisi menanti guguanyo lain. Tapi bana bak tutua buya, apalah kato dek beliau. Sewaktu lahir disambut azan, setelah mati dilepas salat. Maka alangkah pendeknya antara azan dengan salat. Selama ikamat dibacakan, sekianlah hanya kehidupan. Patuan salat. Hanya salamu kamait dibaca orang baralah bana kepanjang yang 9 kato dilewakan indah aladiat dari itu. Salorong dek badan diriambu. Di maso-maso bak kini di musim semusim nangko sadiang tagak diambang patang-patang bajawe sanjuari. Awan di barat merah sago mentari mahatam turun hilang di salo-salo bukit. Cici rimbo basautan layam baransua pulang kandang bintang nan tampak hijau. Batingkah bunyi gua tabuh-tabuh gari dari surau. Mako di bates siang jo malam ko di ujung supadan hayat. Tabayang tubuh dalam camin badarun darah ke jantung. Dicaliat-caliat dipandangi. Badan rangki rom malalasua. Uban memutiah labat tabua angok di tingkah-tingkah kedua kurang pala awak pajamu. Jangik nentagang makinkan dua pemandangan barang sua kabua pitih habis taragak timbua kian meranggang pintu kubur. Maka batanyolah aku pada diri batimbang dakwa laya batimpo sudi ke batin. Kok bala buah lima aku taluak nyurabah kamanu taguliang mati sialah mengapan. Siku taserak buah rato. Taserak tak urang kena milih tak cicia tercampak saja. Lai bana urang nan kanduang. Tapi tak ada barang di kanduang. Taga dek badan buruak tinto dalianan sakah untuk ngambo danga dek sutan dari toni. Tak kalau masuk dah ulunya. Malam semalam di parampek, hari sehari di patigo, anak di pangku arek-arek, kemanakan di bimbiang di pusako, orang kampuang di tenggang juga. Itu ketuah banget. Sajak semulai dari talu anak dinang digadangkan ditimbang pagi jo patang rangit saikua bahalaukan. Jo dendang melalokkannya. Oh nak kanduang balahan diri, udek jariah palareda membuah hati limpur kurang. Gadang anak, gadang lahintan ke pembimbiang ayah kok lama ke pembangkit batang tarandam palawan nonjak dunia orang.
Maka batara lah mencari makan hujan jepaneh tak batumang masuk kampuang kalua dusun juru jala ada rantau orang. Kadanga kayu babuah mengiro tabang masuk hutan menuju rimbo na setumpak. Dima rumpun dima mengakeh, dima daun dima mencotok pada masak marau pulau. Hari patang galok pun tibo, dikaja-kaja baliak pulang surui ke pinang nang sabatang menyilau sarang batinggakan. Baitu konom jadi bapak. Sadang memangku-mangku anak, disambia membimbiang kemanakan. Ko atok patui di sisi, lantai nalapuak dikajangi pasak nangguyah di petago. Nyampang pamatang kok nyotaban tali banda kok tahampang. Nang tinggi raso kemaimpok, nang panjang mungkin kemelili, pari jepaga kok tarompak, awak pagageh turun tangan. Pasuwo elok jeburu batimpo mujua jomalang, nyotumbuh capuak dinalicin baju pang tantang naluruh patui nambungkuak kadirawi nanujuang makanan sisia. Maku awak lah tagak di pintu tang kadang-kadang di pintu mati. Lompek selompek ambuat tibo sensiang kain nalah jelatang baitu martabat jadi mama. Tibo pulo bermasyarakat. Kok pusako kan yo saling kaum, tapi nagari saling adat kampuang nan saling kaum. Ya pun bajalan nindak samo capek balari nindak samo kancang. Kailia sebondong ilia orang kau lu awak kau bulai sair yang jenang banyak. Kok bayua samo maisi indak bana panuah kateh panuah ke bawah lai juo ketek kayu ketek dahannya. Dipikua sekiro kata bau dijinjiang sekadar kata paci awak nan pantang ketinggalan. Itu dulu di sana. Dulu semasa tampuak sedang bagatah sangkit daun lai banyak putih yang lai menggatah. Tapi kini bang, nan rimbun kinilah roge kan. Nah rampak kinilah kulai. Dahan sakah rantiang meranggeh daun dua urek korate. Jangankan buah bilang tangkai kutiak nanindak adolai bungu kekambang ketiaro. Hilang rono dek penyakit, hilang letuah dek musikin. Mati ayam mati latungau tabuang gunung nan seisu. Durang sagan memandang tape, awak dudua inyo menggendeng jalan lurus dibelokkannya. Dek paham galagat ke karena, tapaso bajalan manapi-napi kok dudua menjauh-jauh. Naik lalu ke rusak rumah kajanjang orang konope. Di pado suatu malam, badantang jam di dinding pukuah dua baleh tuagaknya. Suni nambukan nalang-alang hanya lantibang dan padendang disalo cacak ateh param. Sayut-sayut anjing menyala sinan taraso bunuh diri. Takana bunyi pantun urang apulah bunyi pantunnya. Sawah laweh panjang bekelok dibajak jeban tiang putih jiluang tetagak tuo. Kasiah urang masola yelok. Sayang urang binang kabuliah lah tuo badan tercempak saja. Nak duo pantun sair yang tigo nan mungkin panjang ame. Ko indak ranggeh di Tanjuang cuma nak ampayan kain malayang malayok pulo tibo di tabiang batibaran. Ko indak ameh dan kandung dun sana jadi orang lain nan sayanglah jajok pulo urang kulil yang menyisirkan. Namun semantang pun baitu stan. Tarado angkunan sanasib saido saparasayan menanggung apo nanambut tanggung. Dari siko kami pesankan. Janganlah mau pek menyaranto. Usah menyadajo mahamun itulah adat padu alam. Masolai yawak batahun karena datang dak tahalau kok pipi inggo dak tagaro balam lah satu mencutoi. Kumbang barulang petang pagi manci besarang diuretnya kok gunung hamu dipianggap. Tapi padi pulang musim talampau batabu ajarami di pamatang buruang nanindak melewek lai murai pun haram menyilaunya. Antah kok poncek menonggoi tampan kejadi bungulu buat contoh na sudah badan kita menjadi orang laki-laki. Tak sia orang gadis salah talukih di tapak tangan janjian saja ada ulunya masuk di rahim mundukan doang. Itulah nasib kang namokan. Untuang nan usah bisa saja. Bukan tu ambo takut mati stan hilang nanindak digamangi kita kan datang dari Allah kembali kayaknya. Nan bedo mua berpanjangkan iduit mengumuh bandua saja. Tak sesu anak kamanakan bado seorang berkuliah yang memandang diri tak berdua. Kok buliah pinta ke pintu. Nyampang luluh doa jo kawa, capeklah baa dipanggilnya. Oh bulan pai dan hilang mentari bau dan lucu. Nak latih baban di dunia dia kira hanya tu elok buat bertanggung.
Menurut orang cadiak pandai nan balubuak dalam DAK bapincuran janiah dek budi saya nyelandai jepit tua. Adapun didik laki-laki ko tabagi tiga zaman. Manolah zaman nan tiga, pertama zaman kudo pacu, kedua zaman jawi pembajak, ketiga zaman kucang tua. Ba berito kudo pacu. Awak gagah bulu bakilek, badan gampa kepala tagak, ikut tegerai menyalasai membalik gabang di kubur. Makannya rumput pilihan basabi di pagi hari sadang ngalake-lake ambun layu sahalai babuangkan. Daunnya pangarang pucuak, nan randah gatia-gatialan lama ado manis tabau itu makanan patang pagi. Dadak batin tiang alwi-halwi batampi indak baratah sudah batampi baindang pulau alwi nanelok dipakasai. Minumnya dari yaya tumbuh di ulu mangko disawak janiah bagaikan naya mato ditampuang di pasugadang. Baru saja keluar kandang sikit bermain nate bawah digosok menurut rabah bulu tersonsang disipak kanyang. Pandanglah pulau palanonya. Kain biludu merah jambu basulam jabana ngameh takanak rendo ampek sagi ambu-ambu babilang sudui. Pilin bepilin tali kakang sajalan banang 7 rupo harago nan tidak taharagoi harago timbang jenagari. Joki memapah ke galanggang diracak lalu dipacu. Manduo cendolarinyo salangkah pantang ketinggalan sapa haram kalintasan. Sorak jesurai jadi bungo riwah latapuak kekuliniang. Barabui urang nak membali. Joko ditukai lok bana main buah hendak labaa. Salang sebanta jadi juga ketampang mambiak keturunan. Itulah masuk menjadi anak muda Ustaz. Hati gadang pikiran kambang geliang bak geliang sirih rareh lonjak serupo labuannya. Tansano bumi ado batampuak di jenjangnya sapalah tangan. Tak ada kandak nan tak dulu. Pantang pintunya tak balaku. Sabab maneh sayang bapak pun kasih mamak lah satu memanjaukan kari je baik yang petaga. Dindak pangana masuk itu selain menggili-gili badan maradai kian kamari. Nan gadih makanan kijo narando ke masak gemai disapu di bulalangnya ditagah ke disolangnya awak kan santiang dan nyurang. Adapun masunan kedua adalah masu jawih pembajak. Pagi-pagi keluar kandang dihalau ke tengah sawah tada yuak jalan di pematang. Lalu laki pasangan nateh kudua disandang kayu bajupang mengganyui tali katayo dielo singka pulang pai. Marancah diluluak dalam malangkah tatagun-tagun barek dan tidak takatukan dek baban di kayayu. Kudua luko angok balasau lah guyah sagaloense raso kalarak kesandian. Tapi usahkan panek kawaranti lacuit berapi suak kida cambuit pemain nateh tungguang. Salasai sawah nan bunta, baraliah ke sawah panjang berpindah pulau ke nalawek berbilang piriang disudahkan. Urang makan nawak kok tagak, pasangan tak lapeh dari badan. Kok manjulai rumput di pamatang, kok ijau bana daun jaguang jauh nan tidak kata jangkau taragak sama di kaluakan. Hari patang bajaklah tangga dipawi di tepi ladang. Diganjua ke rumput banyak, tak cinto je batong batuang daun linta buang rampak mudo. Ulah dek tambang batu namkan diansua saja rumput pai. Sadang mengunyah-unyah pawa datang gubalo mahalaukan bararak kabaliak pulau. Kok bagageh bana masuk kandang ilalang masih menantikan di mamah sepanjang malam menunggu hari ke siang-siang menyandang bajak pulau. Baitu babilang musim. Itulah masuk menjadi orang gadang stan. Sasudah memikul tanggung jawab membawa beban rumah tangga. Mula-mula yo takah biasa. Kok payah awak di pasar, kok panik badan diparak pulang ke rumah dapat ubek inyo kalai ke penama. Alun kenaiak nyola galak, basonsong jemulik manih bajaput sehingga janjang. Awak duduk ayat talatak nasi barasuk bahidangkan makan baradok pepandangan. Kok amba bana garam gulai agak kurang lado sambanyo, namun dek belah galak tak sudah kecepoh duduk nama gilo. Maka lama lah jari yang pada limpo goreng maco rasa dendeng. Makin babudek makin kami genyong membuat galinggaman si ginyang membawa buah. Ibarat memancing ditunggu air, umpan taserak ditanuangi duduk menjongkong di tapian sambil memandang ayah. Radang besiwa-siwa ketek tali tagang piapuang hilang disintak juaran tinggi-tinggi. Kok tak dapat bana ikan puyuh stand di denai ganyuit namparalu kecipu ayah nama Nadia itu parangai laki-laki. Alun cukui semua jaguang mulai berubah saleronya. Nan ganja-ganji apa kandak kanan sari-sari nanya minta.
Rupanya beliau dalam hamil parangai pajatu agaknya itu kan gali kang mengandung. Bulan cukui bilangan sampai tibolah hurang nanti-nantilah laia supiak ketek sarawit bana jemamanya. Tambah halek tambah hidangan pesisia nanya tengah jalan bendila juo maidokan. Sia rumah baru kalansai taridit TV alun nabi rekening lampu ampir tibo. Kini utang kebidan lama nanti rumah sakit mesti dibayar pitih nalun tentangan. Unju anja sepanjang jalan bak kacang dia pikir. Anak baransua gadang juo lah agak talai nasi masak kurang dicintai ka baju biliak naninda arun lai. Laia pulo anak kedua batungkeh anak ketiga nan kampe datang mencogok nomor 5 sadang tabangkalai. Babilang tahun kemudian standa labe candonya buah batangkai batandan-tandan runduak ladahan memikua nyoraso kasakah kabarean. Ini anak nan tuo di SMP, nan nomor 2 tamai SD adiaknya di kelas sampai nan di bawah lah kelas 2 si bonsu dapat masuk TK. Mandehnya langganan dokter sure ranggae 30 rusana dicari laki kemanakan dilamar orang. Di kampuang sedang membangun, maka jangan nampak kuruh di baju jarang usah tersingit mularek pulang agak sesebiang satu. Iko dirayo ke-30, baju baru ndak boleh hindak nan entah wajib hukumnya. RT Yuansip menyasarkan di peda tak dapat janji pajak iko yuran itu. Sadonyo pitih. Pitih jo pitih sekali lagi pitih kan. Iyo kok lagi kapa gadang pesisia kurang ngari elok angin selesai. Ndak taraso lapi ombak kalalok sanang nang kodohnya. Tapi coba bayangkan. Sakironyo bidua tetek muatan sare pandayong bilah halapuak pulau. Badai turun pedoman kalam meliwak-liwak tiang tangah sapah patang kemudi menanti karam menyolang. Kok sampai baranak 78. Kamanakan bapak indah awak nan surang pagantuangan. Di sawah pangkua balabiah dilapiak tindan tak cukup. Tantu kabadarak-darak tak dapati ia badan dan tuang jantuang dia usuah kamala badan kabatenggang. Siko bana cok terambau. Nan manggaleh kabasigalia membali sukek balanjuang menjua gantang bapape kurang sapasa di panguanyo imbak samang bekicuah. Nan tani baparak laweh karambia orang dipanjeknyo kulit manih di kubak tagak. Angku tukang mencilok kayu angku labai baca gayat jadiak pandai geser ke geser. Kok guru makan kemuri tagagau-gagau ragayaknya. Sapiak pulo demak supir main mato jo orang bengke dirubah angko kuitansi underdeal nalam mojo. Kok pasisian naik di jalan londong sadonyo masuk saku bilalang dapet siang. Pareman upai jodu balang lain pulau tu masaiknya. Siko lah bagak bakaukan hariak garatak jodu lalang sekali-sekali main tangan. Nyampang kok tibo di pegawai menyamun di ujung pena menepok di dalam buku jongkek kian kepoh kemari jilek ateh daram ke bawah. Kok nan banyak menekuk nomor info ka info ditalaah karasian picayobana orang gilo tuan alahnya. Karadok nan jujur luruh tabuang iman taguah malu pun taba maku tangguang kalah ibu mengetalang. Basaok tangah dua itu bak banda tunggang kaulu dalam kateh kaki Sarawak. Lah pirang kupiah hitam menyabut nasi kini laci tangguang rasai kaladek sultan menjadi orang laki-laki. Analah dusana orang pendana. Kasabui zaman nan ketiga ialah masuk kucing tuo. Baalah pulau curitonyo dangalah kisah dipapakan simakkan bananya ternyata. Lah kanasib dek kucing tuo, bulu kusam tumpak batumpak ikut kucuit meleo lantai tulang punggung elok detong. Kuku maja sayanglah tangga mancik dan tidak sagan lain. Naigwi-egwi nayak janjang lah suku bapaneh pagi. Ilo kadapua tengah rumah badiang disudit tungku bagaluang dia buangi. Baru balego cawan pinggan mendanga garacak gulai mato nyalang kalingo tagak melompek mengiong panjang. Ibu nan ketek mencuekkan datang nang kadang malangkahi mesek dan naik raja. Kurang lajajok kesadonyo baru melewek lidit tibo ditaruah apo ke gunonyo tiok di usia tiok pulang tak kama kapailai. Kok taraso awih jalapa nanti kan orang makan dulu. Pilih rimah dilapiak pakame siso tulang ikan. Nyampang lain nasi balabiah. Itulah rasa kiawak tarimo di suku hati. Itu pun ngacokkan itu buat. Tacemo mencilok sambanya to si balang nambaulah kucing ini tambah parangai. Hukuman nawak menerima dek takwik mengaku saja.
Badan letai yang bagaruah, indak tagarai nayak parang, usahkan mancik ke ditangkok, cacak jatuh, indak tacakau kapuyuk lari, indak talalah, taga salero tajam juo, apo katenggang kucing tuo. Itulah misa umpamostan, tapi di badan nenggi gini. Awak rangki ati paibo sakit tak urang nambah tanyo. Upek cara coba katutui hari kaganti minum pagi cucu lah satu mengatakan. Kok naik kutiko orang makan, jo tunjuk menyuruh lalu taruh ke dapua ke belakang. Kabat minantu sedang di meja patah salero setan makan taganggu bagindo lalu siang. Dek batuak kengkong bekengkong bak bunyi sinapang masin. Lah 2 kali menggulung rokok, baru mencogok nasi langkok panuah berisi piriang kanso tak mungkin bertambah lain. Hari malam kan tuak pun tiba, maraok di bilik dapur sesimpang jalan ketungku di rusuh arak-arak piriang. Anak minantu di kamar muko, si nenek di cucu di bilik tengah awak mendapat umur pinci di sudut paliang belakang. Tapi samantang pun baik itu kan. Kok tiba di panggung di bioskop ikolah kalas paliang mahal. Kok tiba di main bola tagak di gol pintu gawang menjadi kiperang namuhan. Dan sano di dalam kantua siko bana ruang direktur balirik setpam jago pintu. Taga di dalam rumah tanggo stan nikolah tampek paliang sadia. Daerah terlarang bagi tamu, daerah angker de minantu, pondok derita carut ini. Tapi kabaju. Itulah jinih parasayan, nasib maenggi barapakan antah berdiri dan bersurang. Hendak dolai, lalu delo saruang bakalumun, giriang gumiriang ayam mato menabuat banta tak saruang antah kabilo kalarainya. Salorong di badan diriambo, ialah hurang 3 zaman. Masuk kudo alah talampau masuk jawih pula dirasai kini dalam masuk ketiga, yaitu masuk kucing tua. Kedipakai istilah 3 zaman sepanjang dalam sejarah, tapi laju maknanya. Pertama zaman Ulando, kedua di zaman Jepang, 3 di zaman kemerdekaan. Kok sanak bertanya tentang umur bara, kok tahunan tak pakai berapa bulan Januari nyurumi lah ambo kemenjawab. Sebab kurang seisuak tidak baik jerat, tak ada catatan tanggal kok kunun ate corok ini. Tapi sekadar jadi pidoman dapatlah ditutua beritokan. Waktu gampo padang panjang ambo nan sadang sunik rasu diteteng orang kailaman babawa ke rumah lasuang. Kalau detong caro kasa diagak dikiro-kiro. Kan sano basunai umalapan gampo di tahun 26 maku ambo laya atau 8 balik. Lah 71 mainggi ini. Waktu Jepang masuk di pangka tahun 62, ambo nanalah kawin jolong. 6 bulan lamo babawa kabek tangga gua penurak ulah di asuang di tanah. Tidak lama sesudah itu pulang pulau ke anak mama. Ubek laki pantang talampau berserak jo di ujung. Inyo capek duduk berkisah tagak bapal yang kenal lain yang gua balam 3 gayo balam pemikir dari rantau di gungguang orang kekatingon. Sabalun Jepang kekalah, hari Sinayan masuk itu kereta jatuh hari Kota Baru. Tapi awak dijapui orang iyo ke rumah hidup aku. Gadis kuning yang tinggi sumampai ya buatnya panjang ninggo batih mato lindo kumbang bataduah itu bapak kai sampai kini. Lai tagok raki ambalau sarasi punco jolu muka buah doa orang siak. Rumah kami nanindak carai tangga abak kumbuk kadagiang. Balimo anak nanduo tak sampai gadang mati bau orang namukan sangkik berjadi sakit cacat. Kan nio di musim itu, awak nang sadiang mudo matah tak tinggi bukit digagai tak tunggang murah di tapak. Dunia orang diturutkan, barang buang besipak rago, main bal memupuk hayam tari piring silek jerandai, kitun pantang ketinggalan. Masuk awelai mencubo jadi bagodang 10, 2 kali di tempat Jepang taga de aka ciluah juo tak sampai menjajak lawan. Setahun awak merdeka, Jepang pai sekutu tibo datanglah Gurkha Juing Girih menggonceng orang Ulando. Itulah nikah dan orang. Tajak nan sipik berkuaso sampai si mancuang maulang jajak menjalang tahun 50. Itulah masuk pai iduit pai nalabiah baampadu. Jonasi jarang basuo, nanacuk gabelo je kecil. Pitih sari segala mahal orang pakai kulit kayu lapiak kekapan orang mati. Di awak nambanso lasak juo indaklah sampai payah bana. Bugih kalai 2-3 gebiang ado menaruh pulau pembawa dari Maroinim.
Kain jauh je Samarinda sawaan rantau Bangkaulu asia negari karasaan. Itu dilego cie-cie stan diambil ke pokok galeh menjual saka dari lawang. Sabalun agresi nang kedua kayun menggaleh kain hitam rokok timur rokok seginit saratu api-api arau. Kucing-kucing junika bakaja-kaja jote eri bepengka kamak sakicuah sampai memacik masri. Salapeh tahun 50, parang mucuk nagari Yaman cakak abis sengketo sudah mulai terbuka perhubungan. Ulah dek sulit masuk Japang takwik barulang jo darurat mahantu sangkit Malaysia. Maka urang bahondok di marantau awak naik kuah di belakang. Yayunlah langkah kesalatan babaka nasi sabungkuih pokok je tulang 8 karet. Aso ilang duo tabilang tak kayo barani pakai dicubo-cubo tanam mumbang dukung kucuak salai daun Tuhan kan kayo jerahimin. Lalu dimintalah izin ke mandek jodoa beliau lapeh bebuah atok di janjang labasah langan bajunya. Anak batigo susun paku disayang berganti-ganti pesintaan ketek di guayan sama menangis jamak. Tinggal kampuang, tinggal laman, tinggallah anak elok-elok dagang berjalan jontuang doa kan ayah. Ko indah di angin ribuit nak, ndak runtuh pinang diarai. Ko indah di sari itu setapak arang kabacarai. Maka ditapaklah negeri orang, ditikam jajak rantau lamo babelok panjang musuh itu. Dituju labuang jetandai ke Curug Kamarwaman salingka tanah rarajang. Apeh kalintang kapas semah karut tamanah kabintuhan bersawah di Bangkaulu risiko dagang kesampang. Dek mencari jai buati, tangyang pasan nama paja bagang gampita ruh mandek. Maka Tuhan memindiang jai radat takwa pintu rasa kilah pandai berkirim pulang. Tapi dek ranyang cila komudo rembang mato bimbang pangana taraga puluh mahaliaran tau. Barito sayah nan badanga gatah di Jambi barago barang semukel banyak masuk tipi bercandor muramu. Tidak berpikir 2 kali hati kareh pikiran bulet di putaran tau belok Jambi. Kan yo kabalanya to jodalia nyo indak berito orang lalu kesimbah penganasiko. Karet maha ragu tinggi barang dua indak bercukai selisih basah kapacino raso di Hongkong di Singapura. Kaini wol cap bendera saruang madras dari India jam titus jam titoni dobol as jadi serok balai limo rokok bakaliang itu iso anti hari. Akabuai duit orang Jambi jolimun bakumupumua jobir membasuh tangan sistem jalinan kabasahan. Lasuah menggalek masuk itu Ustaz. Bak balam di padirabah ibarat memburu pujang patah yo kecap yo jadi. Umpan caciang buliah tenggiri labonyo lipek tekulai sudah tekulai tekulimbin. Padarai galakang sudaga awak satu senyang. Bila ia menggalih rokok, tokoh beroda dia doi batin nutuke salundupan. Kaja barang kakapa urang berkandak lababari baniah indah awak menyabik menembak taragung pindu. Nyampang kok tahu nang saragam barundiang berbisiak-bisiak. Aganang sawah di ateh baraya sawah di baguh mbak karih patah di sarwang paham lasutan tantan. Nan saibarai urang memikir. Sadang berintang burung banyak balam mangguak tioran yang nuri nentabang-tabang rauk bapantang jaret kakabingke. Maka datanglah surit dari kampung mandeh dan sadang sekitasu. Sabab karena itu sebalun pitih bakuduang dimasuk kabinet Saparudin nambola pulang dari rantau. 3 bulan lamu di rumah singkit pemintu orang gaib beliau payi mendung. Hartu Allah pulang ke Allah. Kanda dan satu nan balak. Ya doa buat lapek lapang dan beliau dalam tubuh hidup dan kami dalam karena melenggang lai berbuah tangan pulang ke lai berpembau. Lalu ditabuilah sawah pusaku nan tagadai masuk dah ulunya. Digilui para geladang ditanam tinaman kareh isi tabek ilaman dua itu dibimbing kemenakan kemanah mama karang namukan. Apun batonya lai salampih nandari pada itu. Dicalia anak dipandangi sadang bilasak-lasak tangguang alun nadapek tolong bantu. Salorong kepada penghidupan sawah menindak menyadangi bebuek baganti tahun urang dan kambang rimbun rampak sarek matan rumah gadang. Maka daripada bemato ke bulakang jan cebang pangana pulang, ibulah nyek dalam hati nak menggungguang membau tabang menuju ranahan ke orang.
Malah sahadok jo sahadang hati gajah samu dilapah hati tungau samu dicacah sakit jo sanang penampakan. Gunung pulau jalan surang banyaklah dayo rintangannya. Kok saulah bana laku musang betangguh halang ke manyemba nan bedo ayam nak menurut merentah dalam pautan senjanglah juo de ketengah. Narasu agak maruni, dek memandang rancak mensaji urang lupo ke surau gonjong ngawak nan tatagak di tepi danau etan diranah kampubo. Nyampang ditampuah jalan pasar diturut labuah nan golong makan batambuah siangi. Sinan mangkunyo rumit bana. Ibo den nanak tainayong inyo penindak inyo mamak mandeh nyo kadayo. Ako jan basuh nan bakian, elok dibawa orang nan kan buang bajalan batungkit tabu tak mungkin tarambang.